Ирыстоны алы ком, алы хъӕу дӕр йӕхирдыгонау рӕсугъд у. Фӕлӕ дзы Дзимыргомӕн ӕмбал нӕй. Дзимыргом ис Ирыстоны хуссар хайӕн йӕ цӕгат хурыскӕсӕны. Хауы астӕуккаг Ирыстонмӕ. Йӕ алыварс сты хурыскӕсӕнырдыгӕй Хъуды ком, Ломисгом, Уехергом, Мудзухгом, Елойты хъӕу, Къарцухгом. Хурныгуылӕнырдыгӕй ис Дзорти, Сабарчълет, Къара, Чъуртта, ома Чысангом, цӕгатырдыгӕй Хъелӕфцӕг, урс туалтӕ ӕмӕ Гнугъ, Хуыбиаты цӕрӕнбӕстӕ. Фыдыуӕзӕг, куыд зынаргъ дӕ мӕ зӕрдӕйӕн, Цӕр мын фӕрнӕй дӕ царды рвит мын заргӕйӕ. Мӕ адджын зӕхх ӕппынӕдзух дӕуӕн кувын, Хуыцауы хӕрзтӕ ӕз дӕуӕн куы фӕкурын. Мӕ уарзон зӕхх, мӕ Ирыстон, мӕ удлӕууӕн, Лӕггад кӕндзынӕн ӕппынӕдзух дӕр ӕз дӕуӕн. Дӕуӕй зынаргъдӕр къабӕзтыл куы ницы ис, Дӕуӕй рӕсугъддӕр а дунейыл никуы и. Дзимыры комы тыххӕй куы зӕгъӕм, фыццаг зӕгъӕм йӕ ном Дзимыр цӕмӕ хуыйны. Дзимыры адӕм, адӕм кӕд ӕрцардысты, уый бӕрӕг нӕу. Фӕстагмӕ цы мыггӕгтӕ царди, уыдон уыдысты Бедойтӕ, Дзебысатӕ, Битарт, стӕй Тогойтӕ, Гуырцъытӕ, Къоратӕ, Хетъетӕ, Агатӕ, Цӕгъойтӕ ӕмӕ куыд дзурынц хистӕртӕ, куыд дзырдтой, афтӕмӕй-иу фыццаг уырдӕм цӕрынмӕ чи ницы фӕрцы мыггӕгты, уыдон иу Цхъелы цады дӕллаг фарс ӕрхӕсдзысты ӕмӕ-иу дзы иу комы фаллаг фарс цыд, иннӕ та иннӕ фарс. Мӕгуырты фаллаг фарс чи у, иннӕ фарсмӕ дзырдта Мӕрдзыйы уый тыххӕй хохфахсыл мыр куы нӕ уа, зӕхх куы нӕ уа, уӕддӕр цӕрӕн нӕй. Дзимыргомы иууыл рӕсугъддӕр ӕмӕ стырдӕр хъӕуыл нымад у Баджин. Уый дих кӕны ӕртӕ сыхыл: Уӕллаг, Астӕуккаг ӕмӕ Дӕллаг сыхыл. Цӕрджытӕ сӕ сӕхӕдӕг хъӕутӕ хуыдтой. Уымӕй дарддӕр ма Дзимыргомы ӕрбынат кодтой Хетъеты хъӕу, Дыдтаты, Дзӕццойты, Уӕллагхъӕу, Цгъойтӕ, Гуырцъытӕ ӕмӕ Науисхъеуы хъӕу. Ацы хъӕутӕ се ппӕт дӕр ӕрбынат кодтой цӕугӕдоны рахиз фарсырдыгӕй. Донӕн йӕ галиу фарсырдыгӕй та ӕрбынат кодтой ӕмӕ сӕ царды кой кодтой Горгайы хъӕуы цӕрджытӕ, Мидӕггаг хъӕу, Сагъойтӕ, Тогойтӕ, Къора, Гуырцъытӕ, Хӕтотӕ, Пагӕтӕ, Ыскӕсӕн, Фӕрниатӕ ӕмӕ Гуырцъыты хъӕу. Дзимырмӕ ныллӕгдысты уӕлдайдӕр уӕлӕ уӕллаг Пелесады дӕллаг фарс. Уым нӕ уыди хъӕу, хъӕууат дӕр. Фӕлӕ гъер мӕнӕ мах сӕ гуырдзытӕ, стӕй пагӕтӕ кӕм ӕрцардысты, мыггӕгтӕ та уын зӕгъон фылдӕр уыдысты Уӕлладжыры комӕй, Куырттаты ком, Уӕлладжыры комӕй ныллӕгдысты. Мӕ уыдон куыд бӕрӕг кӕнынц, афтӕ уӕлдайдӕр зӕгъӕм, ӕз Цӕгъойты дӕн, нӕу хабӕрттӕ зон, уым райгуырдтӕн, мӕ уым зон Цӕгъойты уӕллаг фарс дӕр, дӕллаг фарс дӕр, ӕмӕ дзы йӕ Цӕгъойты сӕрмӕ уыди хъӕууат. Уый тыххӕй мӕ дзы уый размӕ ӕндӕр чидӕртӕ царди. Уым цардысты ӕмӕ иу Цӕгойтӕй куы ацыдысты Гуырдзыстоны быдырмӕ, уӕд-иу загътой, фембӕлдысты уым цӕрджытимӕ, дам, афтӕ зӕгъын, кӕцӕй дӕ фыдтӕ, ӕмӕ, дам, мах уым цардыстӕм, ӕмӕ, дам, ахӕм мит тынг ныууарыди, ӕмӕ, дам, нӕ къудутӕ рацӕудтам ӕмӕ, дам, дон-дон цыдыстӕм Гуырдзыстоны быдырмӕ. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕм хъӕвзы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Ӕппӕт Темыргомы ис ӕрмӕстдӕр иу фӕз – Баджины фӕз. Уый дӕр бынтон фӕз нӕу, фӕлӕ иннӕ хъӕутӕм абаргӕйӕ уый бӕрӕг бирӕ лӕгъздӕр у. Дзимыргомы иууыл мидӕгдӕр хъӕуыл нымад у Уӕллаг Баджин. Цардысты дзы Дзебысатӕ ӕмӕ Битӕртӕ. Уӕллаг Баджины цы мӕсыг ис, уый кӕд ӕнусты сӕрты рахызт, уӕддӕр сӕрбӕрзондӕй фӕлгӕсы растӕй цыма знон сарӕзтой, иу дуры къӕртт дӕр дзы нӕ рахаудта. Мӕсыгӕй гыццыл дарддӕр уыдис чырыстоны аргъуан Стыр Хъуытазимӕ. Кӕддӕр мидӕгӕй уыдис тынг рӕсугъд, уыдис дзы къухӕй нывгонд бирӕ гыццыл хъуытазтӕ, цырагъӕвӕрӕнтӕ. Аргъуаны бадтис сауджын, ӕмӕ-иу дзуар ӕфтыдта сывӕллӕттыл. Аргъуан кӕд Уӕллаг Баджины хъӕуы ӕрбынат кодта, уӕддӕр ӕм ӕнӕзивӕгӕй цыдысты ӕппӕт Дзимыргомы адӕм се ппӕт дӕр. Сырх Уастырджийы бӕрӕгбон банысан кӕнынмӕ сарӕзтой иу дзы стыр куывд. Фӕсивӕды зард ӕмӕ кафты хӕрз тохы хъӕр ӕппӕт комыл дӕр хъуыст. Дӕллаг Баджин та ӕрбынат кодта Баджины фӕзы астӕуты цы дон цӕуы, уый бӕрзонд фарсыл. Цардысты дзы бедуйтӕ ӕмӕ бидӕртӕ. Уыдонӕн мӕсыг нӕ уыд. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, уыдонмӕ знаг нӕ уӕндыд. Баджины хъӕуы фӕзы арӕх уагътой бӕхты дугътӕ. Фӕсивӕд уым ӕвдыстой сӕйраджыдӕр сӕ лӕгдзинад, сӕ хъӕбатырдзинад, сӕ арӕхстдзинад. Уыцы дугътӕ ӕмӕ ерыстӕй ӕвдыстой сӕ фыдӕлты ӕгъдӕутты кӕй нӕ рох кодтой, фӕлӕ сӕ кад ӕмӕ радӕй кӕй дарддӕр кодтой. Баджины фӕзы ӕмӕ кӕмтты уыдис бирӕ хизӕнтӕ, фӕлӕ сӕм нӕ уыд уыгӕрдӕнтӕ. Фос, хъом, фысфос сӕм уыд тынг бирӕ, ӕмӕ сыгъд, царв, дзидзацух нӕ уыдысты. Уый хыгъд сӕм хъӕд нӕ уыд ӕмӕ суджы бӕсты сыгътой сӕнар. Пагӕтӕ кӕм цардысты мӕ Биганатӕ, Пагӕтӕ уӕле рагъыл цардысты, Биганатӕ дӕлдӕл дӕле быне куырой, Биганаты куырой дӕр Бигана цард ӕрхуыди, ӕрхуыди сау мӕсыг. Сау мӕсыг та хуыдтой Махамад, нӕ уыди бахатты. Фӕлӕ уыдис фыццаг хӕхбӕсты афтӕ амадтой. Мӕсыг, стӕй иннӕ мӕсыгмӕ зыны. Нӕ дӕлӕ дӕле, нӕ дӕле та Ломисы ком, стӕй дӕле иу ком, стӕй ӕртыккаг ком, сысайнӕгтӕ. Мӕ иуцӕм знаг куы рбабырста, уӕд-иу уӕлӕ уыцы уыдоны мӕсыгыл арт скодтой. Арт куы ссыгъди, уӕд-иу ӕй дӕр ссыгъта. Стӕй та уӕд уый куы ссыгъта, та-иу Тогойты мӕсыг. Мӕхердӕ рафтыджан Вимирӕгтӕ, зӕй бӕлвырд нӕ зонын, дардӕй йӕ федтон дӕр Тогойты мӕсыг, дам, ахӕм дынджыр у, ӕмӕ, дам, Цӕгат Ирыстоны дӕр ахӕм мӕсыг, бӕрзонд мӕсыг. Ӕнцон цӕрӕн нӕ уыдис зымӕгон Дзимыргомы. Лӕджы ӕмбӕрц дзы ӕруарыд мит. Уымӕ гӕсгӕ сын Дзимыры комы иннӕ фарс Сагъойы уыдис зымӕгон хӕдзӕрттӕ, ӕмӕ-иу зымӕджы ӕд хъом, ӕд фос алыгъдысты уырдӕм, кӕд сын уым дӕр тынг ӕнцон цӕрӕн нӕ уыд, уӕддӕр. Иуӕй-иу хатт-иу сӕ хӕдзӕртты сӕрты зӕй ракалдис, фӕлӕ йӕ цӕрджытӕ мурмӕ дӕр нӕ дардтой. Хуыцауы фӕрцы уыцы зӕйтӕ никуы никӕд бахъыгдардтой ӕмӕ-иу дарддӕр сӕ куыстытӕ кодтой. Дзимыр Цхинвалмӕ, Дзаумӕ, Ӕфсӕраммӕ дард, сӕм дард уыди. Дзимырмӕ, Дзимырӕй цӕмӕй нӕ бахцӕуа, уырдӕм уыд рахизын хъуыди хӕхты рӕгътыл. Мӕ-иу Сыгъойтӕ кӕм Дзимырӕй исчи куы цыди, уӕд-иу хӕхты ӕвдыстмӕ иуым цыдӕр комы дыгъуызтӕ кӕм цардысты, уыцы комы дыгъуызтӕм Цӕгъойтӕй чындз уыди, мӕ сӕ уымӕт кодтой, мӕ фысыми кодтой, уым та стӕй Цхинвалмӕ. Тынг цымыдисон у Тогойты хъӕуы сӕ мӕсыгы арӕзтад. Тӕнкъул фарсыл лӕууы ӕмӕ уым бындур скъахын, стӕй йӕм дуртӕ сласын ӕмӕ сӕ самайын домдта стыр арӕхстдзинад ӕмӕ фезмӕлд. Афтӕ диссаджы арӕзт ӕрцыд, ӕмӕ йӕм ӕппӕт Дзимыргомы ӕрбацӕуӕнтӕ дӕр армы тъӕпӕны лӕвӕрдау зынынц. Тогойты хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбынат кодтой дыууӕ комы астӕу ӕмӕ сӕм зӕйцӕуынӕй тас нӕ уыд. Дардтой бирӕ фос. Уыд сӕм хорз хизӕнуӕттӕ, уыгӕрдӕнтӕ, суг ӕнцон ласӕн. Иудзырдӕй, сӕ зӕрдӕ радис сӕ цардӕй. Афтӕмӕй дзы мин-мин азы дӕргъы ӕрвыстой сӕ царды бонтӕ. Дзимыр фылдӕр кодтой фысткуыст ӕмӕ иу сӕ фос ӕнӕхъӕн Дзимыры рагъыл-иу ӕнӕхъӕн Хъызлармӕ тардтой сӕ фос. Нӕ Хъызлары фос тардтой уым, нӕ фыййӕуттӕ фермӕйы хицӕуттӕ нӕ уыдтой, сӕрдӕтӕ мӕнӕ ауылты цыдысты, фӕлӕ Чермены хъӕуыл, Арвы комыл иу цыдысты. Нӕ дӕле уыдис хъугом хуынди. Мӕ хъугомы хъӕбӕр тыдтой. Хос карстой, картоф тыдтой. Алӕмӕттаг у, Баджинӕй цӕгатырдӕм акӕсгӕ цы ком зыны, уый Горгайы ком. Уый цӕрӕнбынатӕн равзӕрстой Битъӕртӕ. Йӕ угӕрдӕнтӕ лӕгъз, бирӕ хизӕнтӕ, тар хъӕд. Ӕвӕццӕгӕн, ӕрдз иу мур дӕр нӕ бахӕлӕг кодта ацы хъӕуы рӕсугъддзинадӕн. Раст ӕй цыма нывгӕнӕг нынныв кодта, афтӕ аив у. Фӕзы былӕй дӕлӕмӕ куы акӕсай хурыскӕсӕнырдӕм, уӕд ӕнӕмӕнг ахъуыды кӕндзынӕ, дзӕнӕтмӕ ӕрбафтыдтӕн, зӕгъгӕ. Дӕ разы лӕууынц арф кӕмттӕ, рӕсугъд къӕдзӕхтӕ, гуылф-гуылфгӕнгӕ цӕугӕдӕттӕ, тар хъӕдтӕ, цъӕх-цъӕхид угӕрдӕнтӕ. Галиуырдыгӕй дыууӕ комы астӕуӕй дӕм зыны рӕсугъд цыргъсӕр хох Берцих. Хӕххон лӕгӕн сӕйраг сты хорз хизӕнуӕттӕ ӕмӕ угӕрдӕнтӕ. Уыдонӕй у йӕ цард, цӕмӕй дара фос. Ӕмӕ уыдонӕй та цух нӕ уыдысты Хетъеты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Суг дӕр ӕнцонӕй амал кодтой, зӕйцӕуынӕй сӕм тас нӕ уыд. Ахӕм къӕдзӕх бынат дзы ис, ӕмӕ дзы куы акӕсай, уӕд дӕм ӕртӕрдыгӕй тынг хорз зынынц ӕрбацӕуӕнтӕ. Иннӕмӕй та къӕдзӕх афтӕ бӕрзонд у, ӕмӕ дзы сырдӕн, стӕй адӕймагӕн дӕр схизӕн нӕй. Хъӕуы цӕрджытӕм уыдис бирӕ фос, алы хӕдзары дӕр дардтой мыдыбындзтӕ. Хетъиты хъӕуы нӕ уыд хорз суадон, фӕлӕ нӕ фӕтыхстысты. Цӕрджытӕ бӕрзонд ӕфцӕгыл уыдис диссаджы суадон ӕмӕ йӕ дурӕй конд хӕтӕлты сӕхимӕ рауагътой. Йе ахӕм сӕрӕн уыдысты Хетъиты хъӕуы цӕрджытӕ. Хетъиты мӕсыг дӕр арӕзт ӕрцыд къӕдзӕхы былыл. Алырдӕм дӕр дзы акӕсӕн уыд. Хохӕн йӕ иу фарсыл ис Хетъиты кувӕндон. Хетъитӕ иумӕ скодтой стыр куывд. Ӕрхуыдтой-иу ӕгас комы адӕмы. Адӕм-иу кӕрӕдзийыл тынг фӕцин кодтой, кӕрӕдзийӕн-иу фӕарфӕтӕ кодтой, стӕй-иу хъӕлдзӕгӕй фӕфардӕг сты сӕ хӕдзӕрттӕм. Хетъиты хъӕуы ныхмӕ, цӕгат хурыскӕсӕнырдӕм, комы галиу фарс ӕрбынат кодтой Къоратӕ. Ӕмӕ-иу цалдӕр хӕдзары та Хетъитӕй. Уыдон дӕр сӕ цӕрӕнбынатӕн равзӕрстой къӕдзӕхы сӕр. Уыдонмӕ дӕр хизӕнтӕ, угӕрдӕнтӕ бирӕ уыд, ӕрмӕст сӕм хъӕд хӕстӕг нӕ уыд, ӕмӕ уыдон дӕр сыгътой сӕнар. Советон дуг куы рбалӕууыд, уӕд Къорайы хъӕуы баконд ӕрцыдис скъола дзулфыцӕн. Уыцы фарсыл гыццыл дарддӕр цардысты гуырцъытӕ. Сӕ царды уавӕртӕ уыдонӕн дӕр уыдысты Къорайы цӕрджыты хуызӕн. Ӕрмӕст сӕм хъӕд уыдис хӕстӕгдӕр. Дарддӕр комы дӕлӕмӕ цӕугӕ, комы рахиз фарс зӕнгыл зыны Дзӕццойты хъӕу. Уым дӕр цардысты гуырцъытӕ. Хизӕнтӕ, угӕрдӕнтӕ сӕм уыд фаг. Дзӕццойты хъӕуӕй гыццыл дарддӕр ӕрбынат кодтой Бетъреты хъӕуы цӕрджытӕ. Уым дӕр цардысты гуырцъытӕ ӕмӕ биганатӕ. Хорз фадӕттӕ уыдис Бетъреты хъӕуы дӕр цӕрынӕн. Фос, угӕрдӕнтӕ, хъӕд, сыгъдӕг уӕлдӕф, цӕстысыгау сыгъдӕг суадӕттӕ. Дардтой мыдыбындзтӕ дӕр. Диссаг уый, ӕмӕ ӕгас Темыргомы уыдис иунӕг наз бӕлас, ӕмӕ уый уыдис Бетъреты хъӕуы. Уыцы фӕрсаг комӕн йӕ иннӕ фарсыл та ӕрбынат кодта Цгъойты хъӕу. Ацы хъӕу Дзимыргомы нымад уыд иууыл стырдӕр хъӕуыл. Цардцух нӕ уыдысты Цгъойты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Разы уыдысты цалы хъуыддагӕй дӕр. Советон дуг куы рбалӕууыд, уӕд сӕм арӕзт ӕрцыд машинӕвӕндаг. Уыдис сӕм скъола, хъӕусовет, колхозы къантъорӕ. Дзимыргомы иууыл бӕрзонддӕр хъӕутӕй сӕ иу Пагӕты хъӕу у. Уый ӕрбынат кодта Дзимыргом ӕмӕ Арагуийы ком цырагъ дих кӕны, уымӕй гыццыл дӕлдӕр. Ӕнахуыр рӕсугъд хъӕу Пъагӕты хъӕу. Уырдыгӕй фӕлгӕсгӕ дӕм алцыдӕр зыны. Ӕмӕ кӕмтты рӕсугъддзинадмӕ кӕсгӕйӕ, адӕймаг исы стыр удӕхцондзинад. Алцыдӕр сӕм фаг уӕд. Хъӕд сӕ фарсмӕ. Зӕй рацыд, цы уыд, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Уымӕн ӕмӕ зӕйтӕн сӕ райдайӕн уырдыгӕй уыдис, ӕмӕ-иу куы базмӕлыдысты, уӕд-иу сӕм уӕлейӕ дӕлӕмӕ кастысты. Иннӕ фӕрсаг рагъыл, раст ахӕм бынаты, рагъы цъуппӕй бӕрзондӕй дӕлӕмӕ йӕ дыууӕ мӕсыгимӕ сӕрбӕрзондӕй фӕлгӕсыд Ломисы хъӕу дӕр. Уым дӕр цардысты Гуырцъыты мыггаг. Уыдонӕн дӕр сӕ уавӕртӕ уыдысты Пъагӕты уавӕры хуызӕн. Хӕстӕг сӕм уыдис Ломисы дзуар. Бӕрзонд, рӕсугъд аргъуанимӕ. Ломисы дзуармӕ дӕр цыдысты ӕмӕ йӕм куывтой ӕрмӕст Тимыргом нӕ, фӕлӕ ма Арвы комы хъӕутӕ дӕр, Уӕлвӕз, Ганис ӕмӕ Млет. Нӕ бакомкоммӕ махӕн Цгъойтӕ цардысты Агаты хъӕбӕр уыдон. Мӕнӕ Арвыкомы куы ныццӕуай, мӕ барсыфсӕг, барсыфсӕг дӕр бирӕтӕ бӕрзыфсӕг хонтон бӕрз нӕ зайы. Барс хуыйны ӕмӕ та Шахнамейы дӕр йӕ хуыйны барсыфсӕгӕн барзантӕй хуыйны. Мӕ хургӕ куы ныххизай, стӕй ды уӕд дзы ирон хъӕутӕй зонтой Лермонтовы бӕрӕй фыссы, ӕхсӕвы кӕмӕн ирон лӕгмӕ баззади, стӕй уырдыгӕй Уӕлвӕзы хъӕу, Уӕлвӕзы хъӕуы цардысты фылдӕр Цӕгат Ирыстон чи ныр ахӕмтӕ, стӕй уырдыгӕй куы акӕса, уӕд Дзимыр рахуыйны, дӕлӕ та Худы ком. Худы ком Секъа кӕм райгуырд, Цомахъ кӕм райгуырди. Хурыскӕсӕнырдӕм цӕугӕйӕ, дӕлӕмӕ быдырырдӕм ӕппӕты фӕстаг ирон хъӕу уыдис Науисхъиу. Уым дӕр цардысты гуырцъытӕ. Уый иннӕ хъӕуты хуызӕн нӕ уыдис. Уыд цъалайӕ, гыццыл уӕлдӕр, хъӕды астӕу. Алцыдӕр сӕм уыд тынг бирӕ. Суг та цасдӕриддӕр дӕ хъӕуы, ницы цух ӕййӕфтой. Фос, хизӕнуӕттӕ, угӕрдӕнтӕ уыдонӕн дӕр бирӕ уыд. Фӕлӕ тынг тыхстысты, уазӕг сӕм кӕй не фтыдис, уымӕй. Ӕмӕ-иу сӕм кӕддӕр кӕд исчи фӕуазӕг, уӕд сын уый стыр бӕрӕгбонау уыд. Уый хыгъд сӕм цырд арӕх уыд, уӕлдайдӕр тӕрсытӕ. Фӕлӕ сыл сахуыр сты, ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ дӕр нал тарстысты. Дзимыргомы хъӕуты цӕрджытӕ сӕ иууыл стырдӕр хъӕздыгдзинадыл нымадтой сӕ фыдӕлты зӕхх, сӕ мадӕлон ӕвзаг, кад, хсар ӕмӕ лӕгдзинад. Ацы удварны хӕзнатӕн сӕ тых стыр у, ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕлдариуӕг кодтой Дзимыргомы хъӕутӕ. Ацы хъӕутӕ алы хӕдзары дӕр хъомыл кодтой 10-12 сывӕллоны онг. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр Дзимыргом сӕ иуыл стырдӕр хӕзнатыл нымадтой йӕ сыгъдӕг уӕлдӕф, йӕ уыгӕрдӕнтӕ, йӕ сӕрвӕттӕ. Уыдоны руаджы ницы цух задысты. Уый нӕ, фӕлӕ ма Дзимыры хъӕуты руаджы Хъелы доны алыварс хъӕутӕ суанг Тбилисы онг цыхт, царв, дзидзацух нӕ уыдысты. Дзимыры хъӕуты цӕрджытӕ ма се стырдӕр хӕзнатыл нымадтой сӕ хосгӕнӕн суӕрттӕ ӕмӕ ӕвдадзы хосау чи уыд, уыцы суадӕттӕ. Зын цӕрӕн бынат уыди, миты бирӕ уарыди. Фӕлӕ дзы ис, сӕйрагдӕр та ӕртӕккӕ дӕр дзы ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, суӕрттӕ, уӕлдайдӕр Дзебысаты хъӕуы куыннӕ цыд суари. Абон Хуссар Ирыстоны газеты кастӕн суар уӕй кӕнынц Дзимыр. Уый у аудгӕй. Уыцы суары хабар, Цогойты суар дӕр, Цогойтӕм дӕр уыди суар Итхӕй хъелы доны фӕллад фӕсундӕн дуры бын йӕ калди, хъелы цад куы ракалди, хъелы цад та ныйихи, ӕмӕ-иу их уӕлӕ мит ныууарди, стӕй уалдзӕг йӕ кӕрӕттӕ схъедысты мӕ афардӕг бынмӕ дур ракалди. Уӕд-иу нӕ суары дон фӕци, фӕлӕ Дзимыры суары та мӕнӕ ме мсиахс Гойатӕй уыди, мӕгуыр рухсаг уӕд Юра. Ӕмӕ йӕ мад ам горӕт цардысты, мӕ мад куы амарди, уӕд дыууиссӕдзӕм боны бадӕм иу мӕм дзуры, Земирӕ куыдтӕ? Ӕз зӕгъын, дзӕбӕх. Мӕ стӕй куы сыстадыстӕм, мӕ ми лӕппу ӕрбакодта, Земирӕ дӕ? Земирӕ дӕн. Мӕ ӕхсӕн мӕ тъӕнгтӕ афтӕ рыстысты, афтӕ. Мӕ дам кӕм нӕ уыдтӕн, Мӕскуы уыдтӕн, Ленинграды уыдтӕн, Советон уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ, дам, ам горӕт дӕр уыдтӕн, мӕ никуы дзӕбӕх кодтой. Стӕй, дам, мын бацамыдтой Тимыр суармӕ. Ӕмӕ, дам, ме мбалимӕ ацыдтӕн бӕхтыл, Баратӕ цыдысты ӕмӕ там Дзимыр суар уым хсӕвыгӕт хсӕв, дам-иу Хъазиты Къоста нӕ рухсы, уый тыххӕй мӕ хӕхбӕсты мӕй тынгдӕр бахсӕн, тынгдӕр ӕрттивы. Советон дуджы Дзимыргомы уыдис стыр колхоз цалдӕр мин фысимӕ. Фос сӕрдыгон хызтысты комы уӕрӕх сӕрвӕтты. Зымӕгон та-иу сӕ аскъӕрдтой Хъызлармӕ. Уалдзӕджы та-иу сӕ фӕстӕмӕ ӕртардтой Дзимыргоммӕ. Фос лӕвӕрдтой бирӕ хсыр, царв, цӕгъд дзидза, къуымбил. Хъыгагӕн, уыдон се ппӕт дӕр ивгъуыды уыдысты. Ахӕмтӕй дзы ницуал ис абон. Банымӕг сты кӕддӕры нӕргӕ хъӕутӕ. Сӕхи хуызӕнӕй ма дзы цы баззад, уыдон сты йӕ алӕмӕттаг ӕрдз, йӕ хосгӕнӕн суӕрттӕ ӕмӕ суадӕттӕ. Афтӕ бамыр нӕргӕ Дзимыргом дӕр. Уӕды рӕстӕджы хицауады рдыгӕй цы рӕдыд политикӕ уагъд ӕрцыд, уый аххосӕй. Чи зоны, ӕмӕ сӕ уыдон куы нӕ расайдтаиккой сӕ цӕрӕн бынӕттӕй, уӕд ма адӕм абон дӕр сӕхицӕн ахӕм рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы цӕриккой. Кӕд ницы хъуаг уыдысты, мӕ дзы цӕрынӕн фадӕттӕ уыди, уӕд цӕмӕн ныппырх сты уыцы хъӕутӕ? Кӕдӕм фӕлыгъдысты, цӕмӕн? Цы дзурыс? Нӕ дзы уыди фадат. Хор ӕлхӕнын хъуыди. Ӕнӕ быдырӕй цӕрӕн нӕ уыди. Ӕмӕ цыдысты фылдӕр Цӕгат Ирыстонмӕ. Иу хатт ма зӕгъын, Цхинвалы ӕрдӕм, уыцы коммӕ, Гок ӕрдӕм. Уыдонӕн куыд ӕнцон уайын уыди, махуӕттӕн афтӕ, махӕн гуырдзийырдӕм цӕуын хъуыди. Уӕд цӕуын хъуыдис Чысанмӕ. Мӕ Чысан дӕр сӕхӕдӕг мӕгуыр цардысты. Раст куы зӕгъын, уӕд Чысан дӕр хъыгдардтой, гуырдзы сӕ нӕ уагътой. Фӕлӕ махуӕттӕ иууылдӕр мӕ путкайы кой хастой. Стӕй бӕх чи у, мӕлӕтӕй бӕх хаста Это хорчетӕ кӕй хуынд гуырдзиагау ахӕмтӕ. Мӕ хастой ахӕм. Ӕмӕ фадат куы фӕци быдырмӕ уӕд быдырмӕ ралыгъдысты. Ӕмӕ ӕппӕты фӕстаг куы зӕгъӕм, ӕрцӕрынц мах Дигорайы хъӕуӕй куы лидзын кодтой, уӕд нӕ хъуамӕ алыгъдаиккам Комсомольскмӕ, йӕ хотмӕ ӕмӕ иу гуырдзытӕй миразӕг рухсаг хорз йӕ рӕстӕджы Гуры теттӕ уыцы дӕттӕ рахау-бахау фӕкодта ӕмӕ стӕй уӕддӕр ардӕм ралыгъдис. Ам сӕ уырдӕм куы лидзын кодтой, уӕд иу ахӕм ссыдис обком размӕ ӕмӕ дзы уӕд уыдис Уыцы рӕстӕджы фыццаг секретарь уый бахизӕнмӕ фенхъӕлмӕ кастис ӕмӕ йӕ федта, уӕд ныхас кӕнынц афтӕ зӕгъын: Мах хохӕгтӕ стӕм. Мах хохӕй ралыгъдыстӕм быдырмӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕной царды рӕсугъд фӕндӕгтӕ суой ӕмӕ та нӕ далӕ кӕдӕмдӕр куы ӕрвитут. Мадам нӕмӕ Джызӕлмӕ Санибамӕ цӕуыны. Мӕ Саниба арвыстой Джызӕлы хӕры, хӕры мах дзимирӕттӕ фылдӕр Джызӕлы Санибайы. Стӕй едӕг Санай дӕр, стӕй едӕг дӕр иннӕ комтӕй, Зомисы комӕй дӕр. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕм хъавзы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Балцы куы вӕййын хӕстӕг ӕви дард, амонд мын хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цымӕ у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ӕмӕ Ирыстон цымӕ у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Базыдтон раджы нӕ фӕндыры цагъд, ме уӕнгты рог тых зылдис. Арвӕн йӕ бӕрзӕндтыл урс цӕргӕс тахт, уый кӕд мӕ зӕрдӕ уыдис. Арвӕн йӕ бӕрзӕндтыл урс цӕргӕс тахт, уый кӕд мӕ зӕрдӕ уыдис. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ каст, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕнхъӕвзы фӕрнӕй, фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕм куывтон, иронау куывтон, зӕдтӕм куывтон, иронау куывтон.